ในครั้งที่แล้วมาเราพูดกันถึงความเห็นแก่ตัว ในฐานะเป็นชีวิตเก่าธรรมดาก็คือชีวิตที่มีความเห็นแก่ตัวแล้วก็เป็นทุกข์ถ้าเป็นชีวิตใหม่ก็เป็นชีวิตที่ไม่มีความเห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่เป็นทุกข์นี่เป็นใจความสำคัญที่สุดของพุทธศาสนาวันนี้เราก็จะได้พูดถึงเรื่องเหตุแห่งความเห็นแก่ตัวและที่ตั้งของความเห็นแก่ตัวคือขันธ์ห้า In the previous talk we discussed selfishness. That is, we talked about the old life, the old way of life of selfishness, which is dukkha, or suffering. And we also talked about the new life that is free of selfishness, that isn't dukkha, that isn't suffering. Today we will discuss the cause of selfishness, or the basis, the foundation of selfishness, which we call the five khandha, the five aggregates. เราจะระลึกอยู่เสมอว่าความเห็นแก่ตัวเป็นมูลเหตุของกิเลสทั้งปวงเป็นความเลวร้ายเป็นสัตว์ของมนุษย์กระทั่งว่าทุกคนกำลังมีความทุกข์เพราะความเห็นแก่ตัวทั้งโดยส่วนบุคคลและโดยส่วนสังคมหรือโลกดังนั้นเราจะพยายามทำลายความเห็นแก่ตัวโดยทำลายที่ต้นเหตุของมัน We talked about selfishness as the cause of all kilesa, defilement, of these low and evil satans, which are the base of our problems in life, which bring suffering, pain, dukkha into our lives. Now we need to look at how to get rid of, how to destroy selfishness in order to free life from these problems. And so we'll look into how to destroy selfishness at its very cause. So as to avoid these various problems, the suffering that selfishness causes both within each of us individually as well as socially, on up to the problems it causes for the entire world. เมื่อพูดถึงมูลเหตุโดยตรงของความเห็นแก่ตัวเราจะต้องเพ่งมองไปที่สิ่งที่เรียกว่าอวิชชาซึ่งได้ค่อยเพิ่มขึ้นตลอดเวลานับตั้งแต่เราเกิดมานี่เขาให้สังเกตสิ่งที่เรียกว่าอวิชชาความไม่รู้สิ่งต่างๆอย่างถูกต้อง
เราเกิดมาจากท้องมารดาไม่มีความรู้ติดมาแล้วก็พอมาพบสิ่งต่างๆมันก็ถูกหลอกให้รักให้โกรธให้เกลียดให้กลัวต่างๆล้วนแต่เป็นอวิชชาเพิ่มขึ้นขอให้ท่านทั้งหลายรู้จักสิ่งนี้เป็นข้อแรกที่เป็นมูลเหตุของความเลวร้ายของสิ่งทั้งปวงโดยสรุปเราก็พูดว่าความเห็นแก่ตัวมันก็เกิดมาจากอวิชชาซึ่งจะได้ดูกันต่อไป When we speak of the origin of selfishness, we can begin by mentioning avijja, not knowing or ignorance. Ignorance begins with birth. We're born lacking knowledge, and then it increases and grows as life continues, causing more and more problems. So we can begin this understanding of the causes of selfishness by examining ignorance. We are born ignorant from our mother's wombs. We lack knowledge. And then as we meet up with different things, they trick us, deceive us, and confuse us so that ignorance grows and grows. This is something we need to examine closely. The first thing to talk about when discussing the origin of selfishness is not knowing or ignorance. เราลองคิดหรือคำนวณหรือมองเลยก็แล้วแต่ว่าพอเราเกิดมานะจากท้องมารดาเราไม่มีความรู้อะไรเลยนี่ก็เรียกว่ามีอวิชชาก็ได้เพราะไม่มีความรู้อะไรเลย ที่พอเราเกิดมาแล้วเราก็สัมผัสสิ่งต่างๆทุกอย่างที่มีอยู่โดยที่เราไม่รู้จักเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจมาตั้งแต่เล็กๆแล้วก็สัมผัสสิ่งต่างๆทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมาตั้งแต่เล็กเพราะเรามีอวิชชาเราไม่รู้ตามที่เป็นจริงเราก็รู้ผิด ไปตามที่สิ่งเหล่านั้นมันทำให้เราเกิดความรู้สึกที่เป็นความรู้ผิด เช่นเราพบกับสิ่งที่น่ารักน่าพอใจเราก็รักกับสิ่งที่ไม่น่ารักไม่น่าพอใจเราก็โกรธเราก็เกลียดเราทั้งเรากลัวเราเป็นทุกข์ต่างๆนี่เพราะว่าเราไม่มีความรู้นี่อย่างหนึ่งหรือว่าเรารู้ผิดคือไม่รู้ว่าสิ่งนี้เป็นอะไรเราควรจะรู้สึกอย่างไรเราก็รู้สึกผิดนี่เรียกว่าอวิชชามีมานิดหน่อยคือไม่รู้แต่พอเกิดมาแล้วก็รู้ผิดเท่ากับไม่รู้ก็มากขึ้นเจ้าตัวนี้อวิชชาเนี่ยจะทำให้เราโง่จนคิดว่ามีตัวและคิดมีความเห็นแก่ตัวอวิชชาเป็นมูลเหตุโดยตรงของความเห็นแก่ตัวอย่างนี้ If we look back to birth, we'll see that when we are born we don't know anything. We lack knowledge, and this is the meaning of ignorance, not having knowledge. And then after birth, as we make contact with all kinds of different things, then we react to them based on our various impulses and sensitivities and feelings. And this leads to our misunderstanding things or understanding them incorrectly. We don't see things as they really are. For example, when something lovely or attractive comes by, this leads to, because of our various feelings towards that thing, we fall in love with it, we like it, we react in that sort of way. And then for things which are ugly or unattractive,
we follow our feelings and impulses and react towards them with anger or hatred, which is just another kind of misunderstanding. Or there are things which we react to with fear. Because we lack knowledge in the first place, our way of reacting, of interacting with things, is based in ignorance, which gives rise to further misunderstandings, and ignorance grows and grows to the point that our way of living is very foolish, to the point that we see everything as I and mine, that we understand that there is a self, and then even further act selfishly in regards to this self. This is how ignorance is the direct cause of selfishness in this way. เพื่อจะให้รู้จักสิ่งเหล่านี้ดีขึ้นเราจะต้องรู้จักสิ่งที่สำคัญที่เนื่องกันอีกสิ่งหนึ่งคือสิ่งที่เรียกว่าผัสสะในภาษาบาลีและภาษาไทยก็เรียกตามภาษาบาลีว่าผัสสะท่านจงรู้ว่าผัสสะนี่เป็นจุดตั้งต้นของอวิชชาในชีวิตธรรมดาประจำวันขอร้องให้สนใจคำว่าผัสสะเราจะมีผัสสะกันอยู่ตลอดเวลาจะทางตาบางทางหูบางทางจมูกบางทางลิ้นบางทางกายบางทางใจเองบ้างมีผัสสะเมื่อตาถึงกันเข้ากับรูปฟอร์มมันก็เกิดความรู้จักและเห็นแจ้งทางตาconsciousness ทางตาเกิดขึ้นเมื่อสามอย่างนี้มาถึงกันอยู่คือตาข้างในแล้วก็ฟอร์มข้างนอกแล้วก็ eye consciousness ซึ่งเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยสามอันนี้ทำงานร่วมกันอยู่ก็เรียกว่าผัสสะท่านจงสังเกตให้เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่มีอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวทางตาเดี๋ยวทางหูเดี๋ยวทางจมูกเดี๋ยวทางลิ้นเดี๋ยวทางกายเดี๋ยวทางใจถึงมีลักษณะอย่างเดียวกันก็เรียกว่าผัสสะสิ่งทั้งสามทำงานร่วมกันอยู่คอยรู้จักผัสสะนี่ก่อน In understanding how selfishness happens, we start by examining what we call contact or patsa or contact. This is something that is taking place all the time in our lives. Our life is full of contacts, one after another. There are contact will occur in association with the eyes, with the ears, the nose, the tongue, the body, and the mind. There are these 6 types of contact or patsa. And on this contact is the starting point for the development of selfishness. When we say contact, what we mean is that the eye, for example, the eye, the visual organ, comes into contact with a form, some sight, some visual object. When eye and form come into contact, then there arises eye consciousness. When the 3 come together, when these 3 meet, that is called contact. The same thing happens with the other senses,
the ear and sounds and ear consciousness, the nose and smells and nose consciousness, the body or the tongue, the body, and the mind. In these 6 different ways, there are these different kinds of contact. Although they happen with the different senses, it's essentially the same thing of 3 factors working together: the eye, the form, and eye consciousness, and so forth, up to the mind, a mental object, and mind consciousness. The 3 factors meeting and working together is what we call phassa, or contact. In life, contacts, these various kinds of contact, are happening over and over, one after the other. Eye contact, ear contact, nose contact, tongue contact, body contact, or mind contact, one after the other, an endless series of contacts. This is the starting point for the growth of selfishness. ขอให้เข้าใจว่าท่านต้องศึกษาธรรมะจากสิ่งเหล่านี้คือจากของจริงคือสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแต่เรียนจากหนังสืออ่านจากหนังสือหรือฟังจากที่พูดเดี๋ยวนี้ก็พูดให้ฟังแล้วท่านต้องไปเรียนอีกทีหนึ่งคือเรียนจากของจริงคือต้องเรียนเรื่องผัสสะเนี่ยทางตาอย่างไรทางหูอย่างไรทางจมูกอย่างไรทางลิ้นอย่างไรทางกายอย่างไรทางใจอย่างไรขอให้เรียนมันอย่างเรียนวิทยาศาสตร์ของนักวิทยาศาสตร์หากแต่มันเป็นเรื่องภายในเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตใจเกี่ยวกับร่างกายเป็นภายในแต่ท่านต้องเรียนมันอย่างกับเรียนวิทยาศาสตร์ไม่สำเร็จเพราะฟังไม่สำเร็จเพราะอ่านแต่สำเร็จเพราะเห็นแจ้งและรู้จักสิ่งเหล่านี้ตามที่เป็นจริงก่อนจึงขอให้ท่านรู้จักสิ่งที่เรียกว่าผัสสะนี่ครบทั้ง6 ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจฉะนั้นท่านจะรู้ธรรมะจริงแท้จริงโดยแท้จริงจากสิ่งที่เป็นของจริงหรือเป็นธรรมะจริงเนี่ยจึงขอร้องเป็นพิเศษว่าสนใจเรียนจากความรู้สึกในภายในอยู่เสมอจนรู้จักสิ่งเหล่านี้ให้รู้จักผัสสะ6 ทางนี้ก่อนสิ่งใด We study Dhamma by studying contact in these 6 ways. Please understand that the only way to study Dhamma is to study these contacts as they really happen in life. Your study of this cannot be successful merely by listening to a talk or lecture about them. You can't really learn about phassa from books or from thinking about it. This is not what it means to actually study contact or to study Dhamma. The way to truly study this matter of contact or phassa is to study it as it actually occurs in life, as you actually experience it. The way to do this is to approach it scientifically, to take a very scientific attitude, and instead of working with mere abstract ideas, work with and study and experiment with the real thing. But this is a special kind of science where we don't focus on external things, but this is a science of the mind and body, our own minds and bodies, and we study contact there. This study won't be successful if it's merely an intellectual endeavor. But if we study the real thing as we experience it within our own minds, then we can actually see, we can clearly see the reality of this thing phassa. We see it for itself. And this leads to
and understanding of Dhamma through the direct experience of it. So please study these 6 kinds of patsa, of contact, within our own experience. ทีนี้ก็ดูเป็นขั้นแรกเด็กทารกเกิดมาจากท้องแม่ก็ไม่มีความรู้คือไม่มีความไม่รู้หรือรู้ผิดหรือไม่รู้เนี่ยพอเด็กออกมาเขาก็เห็นอะไรทางตาหรือฟังเสียงทางหูหรือจมูกหรืออย่างใดอย่างหนึ่งแหละเขาไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรเขาก็ต้องมีความรู้สึกต่อสิ่งที่สัมผัสนะด้วยความไม่รู้ด้วยอวิชชาด้วยความไม่รู้นั้นอวิชชาก็ตั้งต้นลงไปและเจริญงอกงามด้วยการสัมผัสทีแรกเด็กนี่จึงรู้ผิดเข้าใจผิดหรือทำผิดซึ่งพูดได้ว่าถ้าไปรักก็คือโง่หรือทำผิดแบบหนึ่งถ้าไปเกลียดไปโกรธก็โง่แบบหนึ่งมันก็เลยเป็นอวิชชาที่เจริญงอกงามออกมาด้วยเรื่องทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจซึ่งเราก็จะเรียกกันได้ง่ายๆว่ามันเป็นผัสสะแห่งความโง่เขลาหรือผัสสะโง่นี่จะเป็นเหตุให้เกิดความเห็นแก่ตัวเพราะมันจะเลยไปถึงความเห็นว่ามีตัวแล้วก็เห็นแก่ตัวเราจะต้องศึกษามาตั้งแต่ผัสสะจุดตั้งต้นทีแรกที่ว่าเราเองนี่ก็มีมาตั้งแต่แรกคลอดออกมาด้วยความไม่รู้พอสัมผัสสิ่งใดก็สัมผัสด้วยความไม่รู้ก็เลยตั้งต้นความไม่รู้ตั้งต้นมีอวิชชามีความไม่รู้ชั้นนี้เรียกว่าอวิชชาในผัสสะหรือผัสสะที่มีอวิชชาชั้นหนึ่งก่อน Let's look at the first stage of this matter. The newborn infant has its first experience of contact, say through the eyes. And in the infant there is no understanding of whatever it is that makes contact. So there is the experience and some feeling arises towards that contact. And this is a feeling that arises out of not knowing, out of ignorance. And so the reaction towards the contact is foolish. It's a misunderstanding and leads to some kind of misdeed. There's incorrect action coming out of it. And this happens repeatedly. Because of the lack of knowledge, there are these feelings and reactions towards eye consciousness, or towards eye contact, ear contact, nose contact, and so forth. And this misunderstanding grows and grows, becomes more and more foolish. This is what we call foolish or ignorant contact. It's contact that occurs in a context of ignorance, of a lack of knowledge. And this is the basis for ignorance and misunderstanding to grow and develop. And we say that this is the starting point of selfishness, because when there is ignorant contact, it continues and develops into the view that I am, that there is a self. And once that view arises, then there will develop selfishness. So this is the starting point of selfishness, right here at this ignorant contact, which is something that we all experience from the beginning of our lives.
because of the lack of ignorance. And this basic, or because of the lack of knowledge. And from that fundamental ignorance has developed greater foolishness, which leads into more and more dangerous stupidity up to what we call selfishness. ดูมาตามลำดับหลังจากที่มีอวิชชาสัมผัสด้วยอวิชชาแล้วเราก็จะมีอวิชชาในเวทนาเพราะว่าสัมผัสทั้งหลายนะเมื่อเสร็จแล้วมันก็มีเวทนาที่เรียกว่า feeling เมื่อสัมผัสมันเป็นโง่เป็นอวิชชาไอ้เวทนานี่ก็พลอยเป็นอวิชชาเป็น ignorant feeling ด้วยเนี่ยอวิชชาอันดับที่สองคือมาอวิชชากันที่เวทนาครั้นเวทนามันโง่แล้วเวทนาเนี่ยธรรมดาก็ให้เกิดความอยากหรือตัณหาความอยากเมื่อเวทนามันโง่แล้วไอ้ความอยากนั้นมันก็ต้องโง่เมื่อความอยากมันโง่มันความอยากเป็นอวิชชามันก็โง่จนถึงเข้าใจว่ามีตัวตนผู้อยากเป็นของตนนี่อวิชชาเต็มที่ที่จะให้เกิดความเห็นแก่ตัวมี feeling โง่แล้วก็มี desire โง่แล้วก็มี attachment จากความอยากหรือตัณหาหรือ desire นั่นแหละ attachment นี่เป็นความรู้สึกคิดนึกเท่านั้นไม่ได้มีตัวตนจริงที่ไหนแต่มันรู้สึกอย่างรุนแรงว่ามีตัวฉันผู้อยากผู้ต้องการนี่คืออวิชชาทำหน้าที่เมื่อผัสสะทำหน้าที่เมื่อเวทนาทำหน้าที่เมื่ออยากแล้วก็ทำหน้าที่เป็นตัวตนที่จะเห็นแก่ตนท่านจงศึกษาเรื่องนี้อย่างละเอียดเถิดไม่อย่างนั้นไม่มีทางจะเข้าใจธรรมะในพุทธศาสนาในชั้นที่เป็นหัวใจจงศึกษารู้จักโง่เมื่อผัสสะโง่เมื่อเวทนาโง่เมื่อตัณหาแล้วก็ผลออกมาเป็นอุปาทานว่าตัวตนแล้วก็เห็นแก่ตนนี่คือมูลเหตุของความเห็นแก่ตน Ignorance at contact is the first stage of ignorance. The second stage of ignorance is that there arises vedana or feeling. There is some kind of mental feeling towards that contact, towards that sense experience. And this is the second stage of ignorance. Because if the contact is ignorant, if it's foolish contact, then the feeling will also be foolish. And that's the second stage of ignorance. And then when there is foolish feeling, ignorance goes on to a third stage, and there arises desire based on that foolish feeling. And this kind of desire is, of course, ignorant also. It's not wise. And when there is this foolish desire, there will grow the foolish belief that there is a self that desires. There will be an attachment to some I that desires. And then from this belief in a self, foolishness or ignorance becomes complete with the arising of selfishness. So there are these different stages of ignorance, beginning with contact, then foolish feeling, then foolish desire or craving, then attachment, and finally selfishness. Ignorance grows in this way, and the end result is selfishness. เมื่อมีเวทนา เราก็โง่เห็นเป็นเวทนาที่เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง
โดยที่ไม่เห็นว่ามันเป็นของธรรมดามันเช่นนั่นเองเมื่อมีเหตุปัจจัยอย่างนี้ก็มีความรู้สึกที่เราเรียกว่าสุขเหตุปัจจัยอย่างนี้ก็มีความรู้สึกที่เราเรียกว่าทุกข์มีเหตุปัจจัยเกิดเวทนาอย่างนี้ก็ไม่สุขไม่ทุกข์เราไม่เห็นว่ามันเป็นตามธรรมชาติเท่านั้นไอ้สุขหรือทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์นี่เรารู้สึกเอาด้วยอวิชชาแต่ตามธรรมดาคนธรรมดาก็ต้องรู้สึกอย่างนี้แล้วไม่มีใครเรียกมันว่าอวิชชาแต่มันเป็นอวิชชาที่ไปแคสซิฟายเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นไม่ทุกข์ไม่สุขนี่คืออวิชชาไม่เห็นว่ามันเช่นนี้เองมันเกิดความรู้สึกเช่นนี้เองเกิดความรู้สึกเช่นนี้เองเป็นเวทนาเหมือนกันหมดเราไม่รู้สึกอย่างนี้เราเป็นแยกไปแยกให้น่ารักบ้างน่าโกรธน่าเกลียดบ้างน่าโง่น่าหลงไหลนะสงสัยวิตกกังวลบ้างเนี่ยความโง่ในขณะแห่งเวทนาแล้วเราก็โง่ในขณะแห่งตัณหาคือความอยากถูกใจแล้วก็อยากได้ไม่ถูกใจแล้วก็อยากทำลายไม่แน่แล้วก็วนเวียนอยู่ที่นั่นนี่ก็เป็นความโง่อวิชชาในขั้นที่เป็นตัณหามีความอยากด้วยความโง่อย่างรุนแรงจนโง่ในขั้นสุดท้ายว่ามีตัวฉันผู้อยากมีตัวฉันผู้อยากก็อยากมาเป็นของฉันนี่คือความโง่ในขั้นที่เป็นตัวตนเราจะเห็นแก่ตนนี่มันเป็นเรื่องละเอียดมากถ้าท่านไม่สนใจก็ไม่มีทางจะเข้าใจพุทธศาสนาให้ถึงหัวใจถ้าท่านสนใจและเข้าใจอย่างนี้ได้จะมีประโยชน์มากที่จะเข้าถึงพุทธศาสนาในชั้นที่เป็นหัวใจ It will be impossible for you to understand Buddhism in its truest sense unless you study this matter of Phassa and these stages of ignorance. If you can't understand this, if you're not willing to study it and look at it, then it will be absolutely hopeless for you to ever understand the heart of Buddhism. When there is ignorant contact, then there arises ignorant feeling. When there is this ignorant feeling, instead of just seeing the contact as something natural and ordinary, as just that, just a natural thing, instead of reacting and seeing it in this way, there arises ignorant feeling. Sometimes there is pleasure over the thing, or sometimes displeasure, or sometimes a uncertain feeling that is neither pleased nor displeased. All three of these are merely ignorant feeling based in not knowing. This happens when there is not the awareness that it's just a natural, ordinary phenomena. And so when this ignorant feeling arises, then these feelings will happen in different ways depending on the type of object. Different causes will condition pleasant feeling, unpleasant feeling, and neither pleasant nor unpleasant feeling. And then these ignorant feelings will condition various kinds of desire. The ignorance grows into the desire to get whatever it is pleases, or to destroy, to get rid of that which displeases. Or if it's uncertain feeling, that will lead to confusion, doubt, fear, worry, or something like that. So the different kinds of ignorant feeling arise and then condition ignorant desire. And then from these foolish desires, there arises the sense of the self that desires, the self that wants to get or destroy, or the feeling that this is my desire or my wanting, my craving. So attachment arises because of the different kinds of ignorant desire. And then from that attachment, the sense of I
and mind, their ignorance blossoms into selfishness. This is the heart of Buddhism. This, how ignorant contact develops through ignorant feeling on up to selfishness. This is the essential matter of Buddhism. The only way to truly understand Dhamma is to study this matter. You can only study it within your own bodies and minds. It can't be studied in books. So this is what it means to study Buddhism. If you don't bother to study this, then you'll never get anywhere near to understanding what Buddhism is about. สรุปความว่าสัมผัสโง่ทำให้เกิดเวทนาโง่เวทนาโง่ทำให้เกิดตัณหาหรือความอยากโง่ความอยากที่โง่ก็ทำให้เกิดเป็นตัวผู้อยากความโง่ว่ามีตัวผู้อยากคือตัวฉันตัวกู้ตัวตนเนี่ยก็อยากจะมาเป็นของตนนี่คือเหตุปัจจัยที่ให้เกิดความเห็นแก่ตัวที่เป็นภายในไปฟังให้ดีว่านี่ที่เป็นภายในทีนี้มันก็ยังมีเหตุปัจจัยที่สองที่เป็นภายนอกก็คือนอกตัวเราถ้ามันก็คือสิ่งที่ยั่วยวนให้เกิดความรู้สึกที่เห็นแก่ตัวเนี่ยบรรดาสิ่งที่ยั่วยวนก็มีอยู่ทั่วไปหมดให้เกิดความเห็นแก่ตัวแล้วก็มันมีปัญหาภายนอกออกไปอีกก็คือว่าจำนวนมนุษย์นี่เพิ่มขึ้นมากจนไม่ค่อยจะพอกันมันก็เกิดความเห็นแก่ตัวแรงขึ้นที่จะเอาให้พอการหากินลำบากยุ่งยากมากขึ้นความเห็นแก่ตัวมันก็มากขึ้นนี่เราเรียกว่าเหตุปัจจัยที่เป็นภายนอกภายในคือความโง่ทุกชนิดทางจิตใจภายนอกคือสิ่งที่มาแวดล้อมให้เราโง่เมื่อรวมกันทั้งภายในและภายนอกความเห็นแก่ตัวก็สมบูรณ์เป็นอย่างนี้ So let's review this. There is first ignorant contact. Ignorant contact conditions ignorant feeling. Ignorant feeling conditions ignorant desire. Ignorant desire conditions the feeling or the sense that there is a self, an I, who desires. This leads to the thought, my desire. And this conditions selfishness. All of this, these different successive levels and developments of ignorance, is all happening internally within the mind. Please listen very carefully. This is all internal. All this ignorance is taking place inside. It's internal. There are also external conditions and causes for selfishness. The world is full of all kinds of things which incite selfishness, all kinds of strange and terrifying and exciting sight, forms, sounds, smells, tastes, touches, and thoughts. The world is full of all these things which can incite selfishness. And then nowadays it's become even worse because there are so many people on the planet, in each country, in each city, that there's never enough to go around. There aren't enough things to go around, and so there's a lot of selfishness involved in struggling, in competing to get enough.
to get what we need. So when we take this internal ignorance, which is the internal condition for selfishness, and then we take the external conditions of all these things which incite and encourage and fuel selfishness, along with the scarcity of what we need. When we have both the internal and external conditions, then selfishness is full and complete. ทั้งหมดนี้คือมูลเหตุโดยตรงที่ทำให้เกิดความเห็นแก่ตัวที่นี่เราก็จะดูต่อไปขั้นหนึ่งถึงที่ตั้ง base หรือ foundation อะไรก็ตามแล้วแต่จะเรียกว่ามันเป็นที่ตั้งแห่งความเห็นแก่ตัว ต้องรู้ไว้ว่าทุกอย่างทุกเรื่องมันมีที่ตั้งทีนี้ที่ตั้งของความเห็นแก่ตัวนั่นก็คือสิ่งที่เราคิดว่าเป็นตัว ในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นตัวนั่นแหละมันเป็นที่ตั้งแห่งความเห็นแก่ตัวไอ้สิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งตัวเป็นที่ตั้งให้เกิดความรู้สึกว่าตัวนี่ในภาษาธรรมะจะเรียกว่าขันธะสกันธะในสันสกฤตหรือ aggregate หรืออะไรก็คอยฟังดูกันแล้วกันว่ามันจะหมายถึงอะไรสำหรับสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ทีนี้เราจะต้องรู้จักขันธ์กันแล้ว ว่ามีอยู่5ขันธ์ถ้ารู้จักขันธ์ดีแล้วก็จะรู้เรื่องความรู้สึกว่ามีตัวและความรู้สึกเห็นแก่ตัวได้ดีมากขอให้ตั้งใจฟังและสนใจเรื่องขันธ์ทั้ง5กันต่อไป What we've been talking about so far is the origin, the cause of selfishness. And now what we would like to look at is the basis or the bases, the foundations of selfishness. Everything that exists must have a foundation, some kind of basis. And so we will now look at those things which are the basis, the foundation, the things on which selfishness is established or built. Selfishness arises out of this sense of there being a self, of there being something which is I. And this sense of self is further established on other things. And this is what we would like to look at. There are things which we take to be the self, and out of that grows selfishness. These things which are considered to be the self, we call the 5 kanta. The 5 kanta, that's the Pali word. In Sanskrit, the word is skanda, and in English we will call them aggregates. These are the 5 aggregates, the 5 kanta, which are taken to be the self. This is where the self idea is established. We'll call them aggregates for now, but exactly what we mean by that will become clearer as we discuss them. So please take a special interest in this. If you understand these 5 things which are the basis for selfishness, then you will have a powerful tool which will enable you to overcome this problem and the pain of selfishness. So please listen carefully about the 5 kanta. ถ้าจะพูดให้ฟังง่ายๆก็จะพูดว่าส่วนต่างๆที่ประกอบกันขึ้นเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตนั่นเองการศึกษาอย่างอื่นก็มองไปในแง่อื่นการศึกษาธรรมะในพุทธศาสนาก็มองไปในแง่ที่ว่า
มีส่วนอยู่5 ส่วนที่จะประกอบกันขึ้นเป็นสิ่งที่เรียกว่าชีวิต5 ส่วนนี้เป็นฝ่ายรูปเป็นฝ่ายกายเนี่ยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นส่วนที่เป็นจิตใจฝ่ายจิตใจนี่เป็น4 ส่วนรวมเป็น5 ส่วน5 ส่วนนี้เรียกว่าขันธะแต่ละส่วนประกอบกันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตถ้าเราเห็นชีวิตเป็นของแบ่งออกได้เป็น5 ส่วนเราก็จะเห็นความไม่ใช่ตนไม่มีตนจะง่ายขึ้นเดี๋ยวนี้เราไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้กี่ส่วนเอาตามความรู้สึกว่ามีตัวฉันมีตัวกูมีของกูซึ่งเป็นอุปาทานเป็นความยึดมั่นถือมันเป็นตัวตนที่มาจากความโง่ต่างๆเราเอาตามนั้นเราไม่มาแยกเป็น5 ส่วนเราก็เลยมีตัวกูแต่โดยแท้จริงแล้วมันเอาไอ้ส่วนใดส่วนหนึ่งนั่นแหละเป็นตัวกูขอให้ศึกษาส่วนทั้ง5นี้ให้ดีว่าตัวกูตัวตนตัวกูมันเกิดมาจากอะไรจนพบว่าเกิดมาจากขันธ์ใดขันธ์หนึ่งในขันธ์ทั้ง5 These 5 kanta or aggregates, we can see these as being the ingredients of life. A life is made up of 5 parts, and these we call the kanta. Other systems of study may talk about it in another way, but in Dhamma, this is how we talk about life. We can see that life is basically made up of 5 parts or components. The first part is the body, the physical component of life. This is rupa kanta. And then the rest is the mental components, the ingredients of life which make up the mind and heart, all the non-physical aspects, the mental, spiritual aspects of life. And there are 4 of these mental components. We put all these together and we get 5 parts, the 5 kanta, the 5 aggregates. Every time that there arises the sense of self, of I am, it is based upon one of these ingredients, one of these kanta. And it changes. Sometimes it is the sense of self is based on this kanta, sometimes on another kanta. But we haven't analyzed things carefully. We haven't looked at things clearly with understanding. Instead, we just follow our ignorant feelings, the awareness that has been conditioned out of ignorance, out of misunderstanding, and we go on this basis. We have this ignorant sense of a self, and we cling to this attachment to self. And we don't look more closely to see that every time there arises a sense of self, it's established on one of these aggregates. And so we lump it all together and develop a very firm and powerful belief in a self, in I. This is all conditioned by ignorance. And so it would do us well to look more closely and see that this idea of self is actually only conditioned and established upon these 5 kanta. ที่มาดูกันที่ขันธ์ที่1ซึ่งเป็นเรื่องฝ่ายรูปหรือฝ่ายกายหรือฝ่ายจิตสิก เรียกว่ารูปขันธ์คำว่ารูปก็หมายความว่ามันไม่ใช่นามคือมันเป็นฝ่ายร่างกายคือไม่ใช่ฝ่ายจิตใจเรียกว่ารูปเป็นกายรู้สึกอารมณ์อะไรไม่ได้แต่เป็นที่ตั้งแห่งความรู้สึกได้ไอ้นามมันรู้สึกอารมณ์อะไรได้ไอ้กายนี่ก็เหมือนกันมันคือไม่มีจิตไม่มีวิญญาณไม่รู้สึกอะไรได้ไอ้รูปมันรู้สึกอะไรได้แต่ถึงอย่างนั้นไอ้กายเนี่ยมันก็เป็นที่ตั้งแห่งจิตให้จิตทำงานได้
ให้กายนี่มันรวมระบบประสาทอยู่ด้วยระบบประสาทต่างๆเขาอยู่ในฝ่ายนี้ฝ่ายกายฝ่ายรูปขันธ์ไม่ได้อยู่ฝ่ายนามมันจึงสามารถเป็นที่ให้เกิดความรู้สึกทางจิตได้และพิเศษอยู่หน่อยหนึ่งว่ากายนี่ธรรมดาถ้าไม่ได้ทำหน้าที่ให้จิตมันรู้สึกอะไรได้นี่ก็จะไม่ได้ทำหน้าที่ของกายก็เรียกว่ามันไม่ได้มีกายมันคงจะแปลกสำหรับท่านทั้งหลายว่าเราไม่มีกายเราอยู่อย่างไรได้ในภาษาธรรมะนะถ้าไม่มีกายเฉยๆไม่ได้ทำหน้าที่ยังไม่เรียกว่ารูปขันธ์หรอกต่อเมื่อมันทำหน้าที่อย่างกายหรืออย่างรูปเรียกว่าเรามีรูปขันธ์แค่จำให้เป็นหลักว่าในภาษาธรรมะนี่พอมันทำหน้าที่จึงจะเรียกว่ามันเกิดหรือมันมีอยู่เพราะมันไม่ทำหน้าที่ไม่ได้ทำหน้าที่ก็เรียกว่ามันไม่ได้เกิดหรือมันไม่ได้มีอยู่นี่อย่างนี้นั่นเราจึงมีกายมีร่างกายนี่เมื่อกายทำหน้าที่เมื่อกายไม่ได้ทำหน้าที่นี่ก็ไม่เรียกว่ามีรูปขันธ์จะอย่างมากก็มีเพียงธาตุดินน้ำลมไฟ4อย่างอยู่เหมือนกับของตายอย่างนั้นมีดินน้ำลมไฟที่ประกอบกันอยู่เป็นร่างกายจนกว่าเมื่อทำหน้าที่คนทำหน้าที่เกิดเป็นรูปขันธ์ขึ้นมาเช่นตาทำหน้าที่พอเห็นรูปหูทำหน้าที่ฟังเสียงอย่างนี้ก็จะเกิดเป็นรูปขันธ์ขึ้นมาแหละท่านขอให้เข้าใจว่าไอ้กายแม้ไม่มีความรู้สึกด้วยตนเองเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญอันหนึ่งที่เราจะถือว่าเป็นตัวเราก็ได้แล้วก็เห็นแก่ตัวเพราะเห็นแก่กายนี่ก็ได้ We'll begin with the first aggregate, rupa kanta, or the form aggregate, the body aggregate. Rupa kanta is the body, it's the physical aspect of life. The body, rupa kanta, is unable to feel things by itself. There is no awareness in the body itself. But the body is, of course, necessary as the basis for the mind. The mind is established upon the body, and so it is the mind that is able to know things, which is able to sense things, feel things, and experience things. This is done by the mind, but that cannot happen without the body. So rupa kanta, the form aggregate, serves as this foundation for the mind. When we talk about this form aggregate, we include the nervous system. All the nerves, including the brain, are part of this physical part of life, the material rupa kanta, which serves as the basis for awareness and feeling. When there's something very strange about this, which will, or it will sound very strange to you probably, that if we examine it, we'll see that when the body, when rupa kanta performs its function, when it does its job, then it exists. But whenever rupa kanta is not performing this function, then it does not exist. That may sound strange to you who have a concept of the body always existing. But when we talk in the language of Dhamma, we're concerned with what is actually experienced in the mind. And in Dhamma language, we say that rupa kanta only exists when it performs the basis, when it becomes the basis of some mental awareness. For example, when the visual nervous part of the nervous system, the eyes and everything, sees a form, or the ears make contact with the sound. When the body performs this function that allows for the arising of consciousness and the other mental factors, then we say that rupa kanta is performing its function. When it doesn't perform its function, there are merely the elements, which we can talk about, the 4 elements of earth, water, fire, and wind. These 4 elements are there. But we only say that rupa kanta exists
when it performs the function which allows the mind to be aware. This is the first of the 5 aggregates. แม้ว่ารูปขันธ์หรือร่างกายล้วนๆไม่มีความรู้สึกอะไรเราก็ยังไปยึดไปสำคัญด้วยความโง่เขลาด้วยอวิชชาว่าเป็นตัวตนเป็นตัวตน ตัวอย่างเช่นว่าถ้ามีดบาดมือบาดนิ้วของเรากลับรู้สึกว่ามีดบาดเราไม่ได้รู้สึกว่ามีดคือของแข็งผ่าเข้าไปในเนื้อส่วนหนึ่งเล็กๆนี่เราไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่เราคิดว่ามีดบาดเราเมื่อว่าเราเจ็บที่เท้าหรือที่มือเราไม่ได้เห็นไม่ได้รู้สึกว่ามือเจ็บหรือเท้าเจ็บแต่เราจะคิดหรือรู้สึกว่าเราเจ็บเมื่อร่างกายมันเจ็บเราจะพูดว่าเราเจ็บไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่รูปนี่มันเจ็บนี่แม้รูปเป็นของที่ไม่มีจิตใจหรือมีอะไรนี่ก็ยังถูกยึดถือว่าเป็นตัวตนว่าเป็นเราในวัตถุสิ่งของเนี่ยบางทีเราโกรธขึ้นมาเราคิดว่ามันเป็นตัวตนเราก็ฟาดแตกกระจายเพราะความโกรธนี่เพราะเราโง่เอารูปล้วนๆเอาของวัตถุล้วนๆเนี่ยเป็นตัวตนแล้วไปโกรธมันแล้วไปทำลายมันนี่ขอให้เข้าใจว่าแม้แต่รูปล้วนๆเนี่ยยังก็ถูกยึดถือว่าเป็นตัวตนเป็นที่ตั้งแห่งความพอใจความไม่พอใจหรือความทุกข์ได้นี่เป็นข้อแรกให้รู้จักรูปขันธ์ไว้เช่นนี้ก่อน Even though this form aggregate rupa khanda has no awareness, it's completely unable to know anything or be aware of anything. Even so, we go and attach to it as self. It itself doesn't know anything, but we go and attach to it as self. For example, if a finger is cut, we don't look at it and say, oh, a sharp metal object has sliced into some flesh. Instead, we go, I'm cut, I hurt. We don't see it as it really is, but we attach to this form aggregate as I. Or sometimes the hand hurts or a foot aches. And instead of seeing it merely as pain in the foot or pain in the hand, we attach to it, we cling to it as I, and there arises the thought I hurt. So even though that in these physical components, these material aspects of life, there is no awareness in itself, they still can serve as the basis of our attachment because of ignorance. There arises these very foolish, ignorant thoughts that I am cut, I hurt, I'm going to die, and so forth, when it's only something happening to the body. And it doesn't happen just with the internal physical things of our own body. It even can happen with external physical objects, lifeless objects, such as we mentioned yesterday when a child bumps into a chair. There arises an ignorant feeling towards the chair, and the child projects upon the chair the thought that that is a self, and then with anger attempts to destroy and kill the self which has been projected on that chair. We can do this with all kinds of physical objects. These things are lifeless. They're not selves, but still because of the ignorant workings of the mind, we try to destroy or possess these things that we take to be selves, even those outside the body. And so in this way, even lifeless material, insensitive things can be the basis of pleasure, displeasure, and suffering. ที่เรื่องรูปขันธ์หมดไปแล้วก็พูดถึงเรื่องนามขันธ์
รูปขันธ์เป็นของแข็งเป็นของน้อมหรือนึกคิดไม่ได้แต่ถ้านามขันธ์เนี่ยไอ้ส่วนที่มันน้อมนึกคิดได้คือเรื่องจิตเรียกว่านามเรื่องฝ่ายกายฝ่ายวัตถุเรียกว่ารูปที่ฝ่ายนามคือฝ่ายจิตซึ่งตามลำพังอยู่ไม่ได้ต้องอาศัยรูปต้องมีรูปเป็นที่รองรับสำหรับจะรู้สึกหรือจะทำงานเองแม้อย่างนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญคือว่าจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเพราะมันคิดนึกได้คิดนึกเองได้สำคัญอะไรได้แล้วเราก็คิดว่านี่เป็นตัวตนในชีวิตนี้บางเวลาจิตรู้สึกเป็นเวทนารู้สึกอยู่กับเวทนาบางเวลารู้สึกอยู่กับสัญญาบางเวลารู้สึกอยู่กับสังขารบางเวลารู้สึกอยู่กับวิญญาณขอสังเกตดูให้ดีว่าจิตนี่มันประกอบอยู่ด้วยความรู้สึกหรืออาการสี่อย่างนี้แหละถ้ามันรู้สึกในทางเวทนา feeling มันก็รู้สึกเป็นว่าฉันมีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ไม่ทุกข์ไม่สุขเมื่อรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์มันมีตัวฉันชนิดหนึ่งซึ่งเป็นผู้รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นอวิชชาทำให้รู้สึกว่าฉันรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ไม่รู้สึกเวทนาที่เป็นของเกิดเองตามธรรมชาติกระทบตามกฎอิทัปปัจจตาแล้วเกิดขึ้นแก่ความรู้สึกทางจิตมันไม่รู้สึกอย่างนั้นมันรู้สึกว่าฉันมีเวทนาเป็นผู้เวทนาเป็นผู้กระทำเวทนาแล้วเวทนาก็เป็นของฉันด้วยฉันเวทนามันแล้วก็ฉันเป็นเจ้าของเวทนานั้นด้วยอย่างนี้เวลานั้นเรามีชีวิตชนิดที่เป็นเวทนาเวทนาขันธ์กำลังปรุงแต่งจิต the mind เต็มที่เรามีชีวิตเป็นเวทนาอันนี้ข้อหนึ่งก่อนข้อเวทนาก่อน So the first aggregate is the form aggregate, rupa kanda. It has the nature of being hard, insensitive, and material. Then there are the namakanda, the immaterial, the mental aggregates. And there are 4 of these. The mental aggregates perform the various functions of knowing, of being aware, of being sensitive, of thinking, of perceiving, and so forth. These are all mental functions. But these cannot occur without the physical rupa kanda. So the various namakanda are dependent upon, they must be established upon rupa kanda. But even though they are dependent on the body in this way, they are nonetheless very, very important, because this is where all the kinds of mental operations are taking place in what we can call namakanda, or the mental aggregates, or more simply, mind. The mind performs 4 basic functions. We can discuss it in 4 basic ways, and these are the 4 mental khandas. Sometimes the mind performs the function of feeling, and we call this feeling aggregate. Sometimes the mind performs the function of perceiving or discriminating, and this we call sanya kanda, or perception aggregate. Other times the mind performs the function of thinking, of having emotions and so forth, opinions and all that. This is sankhara kanda, or the formations aggregate. And then sometimes the mind performs the function of knowing, the basic sense experience. And this is the basic sense consciousness is called vijnana kanda, consciousness
aggregate. The mind has these four functions, and when it is performing one of these functions, then that aggregate arises to perform its duty. The first of these is the feeling khandha. When there is some kind of contact, then there arises a feeling towards it. This is a mental feeling of sometimes being pleased, other times displeased, and sometimes uncertain, neither pleased nor displeased. When this function of feeling takes place, this is then the basis for attachment. When there is some kind of ignorant feeling, when there is a foolish feeling of pleasure, displeasure, or uncertain feeling, then there arises the attachment, I feel. The self is identified with feeling. I feel, and this is my feeling. So ignorant feeling becomes the basis of attachment in this way. And so when feeling is attached to, when feeling is taken to be the self, then life becomes this attachment to feeling. ทีนี้บางเวลาบางโอกาสบางขณะเรามีความรู้สึกเป็นสัญญาขันธ์ซึ่งแปลกันว่า perception บางเวลามีความรู้สึกเป็น perception แต่คำว่าสัญญานี่มีความหมายจะกว้างกว่านั้น ในอาการที่ว่ามี perceive นี่มันจะต้องมีความจำได้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วมันจะต้องมีอาการ regard หรือ classify ว่ามันเป็นอะไรแล้วก็จะเป็นที่ตั้งแห่งความหมายมั่นอย่างใดอย่างหนึ่งนี่คำว่าสัญญาขันธ์นี่มีความหมายกว้างอย่างนี้ก็เรียกว่าสัญญาขันธ์บางเวลาเราก็มีจิตชนิดที่เต็มไปด้วยความรู้สึกอย่างนี้คือสัญญาขันธ์กำลังทำหน้าที่ก็ควรจะรู้จักไว้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตด้วยเหมือนกันรู้จักคำว่าสัญญาให้ดีๆที่ส่วนใหญ่แล้วก็สัญญาว่าว่าฉันเป็นมนุษย์ฉันเป็นตัวฉันไอ้นั่นของฉันไอ้นี่ดีไอ้นี่ไม่ดีไอ้นั่นได้นั่นเสียไอ้นั่นแพ้นั่นชนะนี่สัญญามีได้ต่างๆอย่างนี้ความรู้สึกอย่างนี้ล้วนแต่เรียกว่าสัญญาขันธ์ซึ่งเป็นขันธ์หนึ่งด้วยเหมือนกัน When feeling arises, if it is just seen as a natural occurrence, something that is conditioned under the law of cause and effect as just a natural thing that is just that, then it does not need to become the basis of attachment. But in general, because it is not seen in this way, the feeling is taken to be I, mine, and myself. The next aggregate, or the third khandha, is sanya khandha. Sanya is often translated perception. It's when the mind performs the function of perceiving something. But this is not the full meaning of the word sanya. Sanya khandha is broader than merely perceptions. Once the mind perceives something, then it also recognizes it as this or that. And then on top of that recognition, it is regarded. Not only is it recognized to be this, but then it is regarded to be this and then classified according to that recognition and regarding. So
Sanya Kanda is more than just perception. It includes perception, recognition, to regard it as that, according to how it is recognized, to actually take it to be that, and to classify or categorize it accordingly. In this way, Sanya Kanda very easily becomes the basis for attachment. We perceive, recognize, and classify things to be good and bad. This is pleasant, that's unpleasant. This is good, that's bad. This is nice, that's ugly. This is beautiful, and so forth. This is male, this is female. This is getting, this is a loss, this is a gift, this is a sacrifice, and so forth. All these different kinds of perceptions and discriminations are taken to be I in mind. I perceive, I recognize, I discriminate. This is my perception, my discrimination, and so forth. Instead of just seeing it as a functioning of the mind, a natural process of the mind, the ignorant misunderstanding takes it to be self or the possession of self. ทีนี้เราก็มาถึงขันธ์ที่3แห่งกลุ่มนามนี่เป็นขันธ์ที่4แห่งกลุ่มแห่งทั้งหมดทั้ง5ถ้านับเป็น5มันก็จะเป็นที่4ถ้านับเป็นในฝ่ายนามก็เป็นที่3คือสังขารสังขาระซึ่งมักจะแปลกันว่า conception หมายถึงการคิดเป็นการปรุงแต่งจนเป็นความคิดอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาจนเป็นความคิดดีคิดชั่วคิดไม่ดีไม่ชั่วและเป็นเหตุให้เกิดการกระทำการกระทำใดๆจะมีได้ต้องมีความคิดก่อนที่เรียกว่าสังขารนั่นขอให้รู้จักขันธ์นี้ขันธ์ที่ว่าเป็นต้นเหตุให้เกิดการกระทำท่านจะมาที่นี่มันก็จะเกิดความคิดที่จะมาจะทำอะไรมันก็จะต้องเกิดความคิดจะทำอะไรอย่างนี้เรียกว่าสังขารขันธ์มีมากมายไอ้ความคิดเนี่ยคอนเซ็ปต์ทั้งหลายมันมีมากมายแต่รวมเรียกว่าสังขารขันธ์ aggregate of conception ท่านทั้งหลายจงรู้จักมันให้ดีๆว่าอันนี้แหละมันเป็นเครื่องบังคับให้ท่านทำอะไรไปไหนมาไหนทำดีทำชั่วทำผิดทำถูกทำที่เรียกว่าดีด เป็นการกระทำที่จะมีผลของมันออกมาทีหลังแล้วเป็นเรื่องยุ่งยากยืดยาวต่อไปบางเวลาเนี่ยจิตมันครุ่นอยู่แต่กับเรื่องสังขารปรุงแต่งเป็นความคิดอย่างนั้นอย่างนี้จนกระทั่งว่านอนไม่หลับก็ได้เป็นบ้าไปก็ได้รู้จักควบคุมมันด้วยสังขารขันธ์นี่เป็นขันธ์หนึ่งที่4ในหมวดทั้ง5หรือที่3ในหมวด4ของนาม Next we come to the third of the mental aggregates or the fifth of all 5 aggregates depending on how we count. This third of the mental aggregates is called Sankhara Kanda. Sankhara means to form, to make, to produce. This aggregate is essentially the thinking. When something has been perceived and recognized and classified, then there arise concepts about it. This concept formation and thinking is the Sankhara Kanda. This is very important because Sankhara Kanda is the cause of our various actions and deeds. The things we do arise out of our thoughts. Even to come here to Suan Mok, you had to have the thought of going or coming to Suan Mok. This is how
Sankhara Kanda leads to our various actions. And so if we don't control this Sankhara Kanda, if we allow it to become the basis of attachment and selfishness, then all kinds of dangerous deeds can arise. Sankhara Kanda is the cause of our various good deeds, wrong deeds, right deeds, incorrect deeds, harmful deeds, beneficial, wholesome deeds, and so forth. All these activities arise out of the aggregate of conception, or Sankhara Kanda. Sometimes Sankhara Kanda gets so busy, it kind of takes over and dominates the mind, to the point that we can't even sleep at night and go crazy with all our thinking, where it can't stop and just drives us insane. So Sankhara Kanda needs to be kept under control, otherwise it can cause a real mess. This is the aggregate of conception, the fourth of the 5 kanta, or aggregates. ที่นี่ก็มาถึงขันธ์สุดท้าย คือ วิญญาณขันธ์นี่หมายถึงจิตก็มีความรู้สึกเมื่อหน้าที่ทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดขึ้นนั้นสำหรับรู้สึกต่อสิ่งที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจจะเรียกว่าความรู้จักมากกว่าความรู้สึกเดี๋ยวจะไปพ้นกับเวทนามันรู้จักว่าอะไรที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เรียกว่าวิญญาณขันธ์เป็นขันธ์ที่ทำให้เกิด consciousness กิริยาแห่ง conscious ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เรียกว่าวิญญาณขันธ์ต้องแยกออกเป็นขันธ์อีกขันธ์หนึ่งต่างหากเพราะมันทำหน้าที่ต่างกันไม่เรียกว่าวิญญาณขันธ์แล้วก็ทำหน้าที่รู้จักทางสิ่งต่างๆทางที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่จัดเป็นส่วนหนึ่งแม้ว่ามันจะเป็นส่วนที่ให้เกิดส่วนอื่นๆต่อไปอีกก็เถอะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จิตใจเนี่ยติดอยู่ที่นั่นหมายมั่นอยู่ที่นั่นแม้ในระยะหนึ่งขอให้จำไว้ว่าเป็นขันธ์อันหนึ่งเป็นขันธ์อันสุดท้ายเป็นที่5ของหมวดทั้ง5หรือเป็นที่4ของหมวดนาม Next we come to Vijnana Kanda, or the aggregate of consciousness. This aggregate of consciousness is the basic consciousness of the objects that contact the various sense apparatus. So it's consciousness of forms, consciousness of sounds, smells, tastes, touches, and so forth. There are these 6 avenues of sensory consciousness, and this basic knowing of the different objects which make contact with life. This is called Vijnana Kanda, or consciousness aggregate. Sometimes we can call it a kind of awareness, but we shouldn't confuse it with the feeling, or the feeling aggregate. This is more of a knowing, just to know whatever object it is that makes contact with life, with the mind. That is consciousness aggregate, and it functions on the 6 sense bases of eyes, ears, nose, and so forth. This is the basic consciousness on which the other khandas can arise. Without this consciousness, the other khandas wouldn't be able to function. So this is very important. It's also the most subtle of them all, and it's the one we tend to overlook the most. But even so, it can still be the basis of attachment, the I am conscious, or my consciousness. And so we attach to even Vijnana Kanda, this very fundamental knowing
that is the basis of all experience. This is Vijnana Khanda. It's the last, the fifth of the five aggregates, or the fourth of the four Namakanda, the four mental aggregates. ขอให้ท่านทั้งหลายรู้จักขันธ์ทั้งห้าให้ดีที่สุดให้ดีอย่างยิ่งจนรู้ได้ว่าเดี๋ยวนี้เรากำลังอยู่ในลักษณะของขันธ์อะไรคำว่าเราเนี่ยสมมติเรียกว่าชีวิตนี่ก็สมมติเรียกว่าชีวิตนี้กำลังอยู่ในขันธ์อะไรกำลังอยู่ในลักษณะรูปขันธ์หรือเวทนาขันธ์หรือสัญญาขันธ์หรือสังขารขันธ์หรือวิญญาณขันธ์ทุกขันธ์ล้วนแต่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนหรือของตนได้โดยการทุกขันธ์ตามหน้าที่ของขันธ์ถ้าเราจะพูดอย่างวิธีพูดของเดสกานักปรัชญาชาวฝรั่งเศสเนี่ยเราก็อาจจะพูดได้ว่าเพราะฉันรู้สึก feel เพราะฉัน feel ดังนั้นตัวฉันจึงมีคือผู้ feel เพราะฉัน perceive อยู่ดังนั้นตัวฉันก็ต้องมีสิตัวฉันที่ perceive อยู่มันก็ต้องมีที่นี่มีการคิดอยู่มันก็มีตัวฉันผู้คิดหรือว่าฉันสามารถรู้จักทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่มันต้องมีตัวฉันที่สามารถรู้จักทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่แม้แต่รูปล้วนๆในบางกรณีมันก็เป็นที่ตั้งแห่งความรู้สึกของวิญญาณของเวทนามันทำหน้าที่ได้ก็เลยเอารูปก็เป็นตัวฉันได้ด้วยเหมือนกันนี่เราโง่อยู่ในที่ห้าแห่งเราโง่อยู่ในจุดทั้งห้า จึงเกิดความรู้สึกว่าตัวตนแล้วก็เลยไปเป็นความเห็นแก่ตัวเป็นความทุกข์ขอย้ำขอร้องให้รู้จักขันธ์ทั้งห้าดีที่สุดในลักษณะอย่างนี้ในความหมายอย่างนี้เป็นข้อแรก So these are the five ingredients of life. In life, one of these khandas is functioning in every moment of life. And we ought to know which aggregate is functioning right now, which khanda is working at this moment. We ought to be aware of this, be mindful of this. There are these five khandas working in life, performing their various duties. And they are all the same in that each of them serves as the basis of attachment. They can all be the foundation for the feeling of I, for the sense that I am, that this is mine, this is myself. This kind of regarding things as I and mine is always established upon these five khanda. And so they are all the same in this way. If we were to phrase it the same way that Descartes, the French philosopher, put it, we might say that because I feel, therefore I exist. Or because I perceive, therefore I must exist. Or because I think, I am thinking, therefore I am. Or I am able to know things visually, orally, and so forth. Therefore, I exist. Even with the body, because the body is able to do its various functions, we would say, oh, the body does this or that, I exist. This is merely foolish or ignorant workings of the mind, ignorance establishing itself and clinging to one of these five functions of life, one of these aggregates, as the self or as something that belongs to self. And as soon as that happens, it grows, it develops into
selfishness, which is the cause of all kinds of dukkha and suffering. So if we understand this, if we examine and get to know these 5 khandha and see how they become the basis of attachment and selfishness, then we will start to understand how to become free of the pain and suffering that arises from selfishness. สำหรับภาษาบาลีมันมีหลักง่ายๆไม่ทำให้หลงมันเป็นธรรมชาติตามธรรมชาติโดยธรรมชาติรุปปตีติรูปังรุปปตีติมันงอกมันงอกได้มันงอกงามได้ ดังนั้นมันจึงชื่อว่ารูปสิ่งที่งอกงามได้แล้วก็เวเทติก็เวทนาคือมันรู้สึกคือมันฟีลได้เวเทตินั่นจึงเรียกว่าเวทนาและสัญชานาติสัญชานาติติสัญญาเพราะมันสำคัญมันหมายได้มันจึงเรียกว่าสัญญาสังขโรตีติมันปรุงแต่งได้จึงเรียกว่าสังขารวิชานาตีติวิญญาณังเพราะว่ามันรู้แจ้งทางอายตนะได้มันจึงเรียกว่าวิญญาณนี่มันง่ายเหลือเกินทั้งหมดนี้เป็นไปตามธรรมชาติตามกฎของธรรมชาติตามกฎของอิทัปปัจจยตาธาตุต่างๆมันทำหน้าที่อย่างนี้ได้ปรุงแต่งกันเป็นอย่างนี้ได้ตามธรรมชาติของมันเองเช่นมันงอกงามได้มันรู้สึกได้มันสำคัญมันหมายได้มันคิดได้หรือมันรู้แจ้งทางอายตนะได้โดยไม่ต้องมีตัว self identity of self ไม่ต้องมีแต่ละอย่างมันทำหน้าที่ของมันได้มันจงเห็นว่ามันเป็นเพียงฟีนอมิน่าตามธรรมชาติตามกฎอิทัปปัจจตามันทำหน้าที่ของมันได้อย่าได้เอาขันธ์แต่ละขันธ์แต่ละอย่างมาเข้าใจผิดว่าเป็นตัวตนเป็นของตนเลยนี่คือความลับ In the Pali language there is a very easy way to express this and we'll see if we can translate it into English. Pali can express it in a very natural way. It phrases it very naturally that shows how it's just all a naturally occurring process of natural phenomena, nothing but nature. When something can grow because it grows, we call it form. This is the form aggregate. Because it grows, when something performs its function, we call it form. Because it feels, we call it feeling. Because it regards or classifies, we call it perception. Because it thinks, because it conceives, we call it conception. And because it cognizes, because it is aware, because it knows the sense objects, we call it consciousness. There are just these 5 functions, and we give them the different names: form, feeling, perceptions or discriminations, conceptions, and consciousness. Depending on the different function that is taking place, we give it a different name. We give it a name according to one of the 5 khandha or aggregates. There are just these 5 functions taking place. The different elements are conditioned into this or that function. And so this function occurs, and then that function, and this function, and that function. And each of these functions can take place without there having to be any attachment to them as I or mine. They happen already. They can happen and function completely well, very smoothly on their own.
there doesn't need to be any identification with them as I or mine. They don't have to be clung to or regarded as I, mine, or myself. There are just these 5 functions, and we can give them the various names accordingly. But there is no need at all for the ignorant attachment to them as I and mine to turn them into selfishness and suffering. ที่นี่ก็มาถึงสิ่งสำคัญคือความจริงหรือความโง่ของเราตามธรรมดาตลอดเวลาที่เกี่ยวกับเราเพราะร่างกายทำหน้าที่แล้วก็รู้สึกว่าฉันทำหน้าที่พอเวทนาหรือ feeling ทำหน้าที่ก็พูดว่าฉันทำหน้าที่เวทนาพอสัญญาทำหน้าที่แล้วก็พูดว่าฉันทำสัญญาฉันมีสัญญาฉันสัญญาพอสังขารทำหน้าที่คิดตามแบบของสังขารแล้วก็รู้สึกว่าฉันคิดพอวิญญาณทำหน้าที่รู้แจ้งทางอายตนะก็ฉันรู้แจ้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางใจนี่ความจริงหรือความโง่ของเราเรียกว่าเรายึดมั่นคือมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในขันธ์แต่ละขันธ์ทั้ง5ขันธ์เราจึงเป็นทุกข์เพราะความยึดมั่นขอให้รู้กันโดยเด็ดขาดว่ามีความยึดมั่นเมื่อไรมีความทุกข์เมื่อนั้นไม่มีความยึดมั่นเมื่อไรไม่มีความทุกข์เมื่อนั้นท่านขอให้รู้จักขันธ์ไว้ในฐานะที่ไม่ต้องยึดมั่นมันเป็นอย่างนั้นเองแล้วก็ไม่ยึดมั่นขันธ์ทั้ง5ตลอดเวลาเราก็ไม่เป็นทุกข์นี่หัวใจของพุทธศาสนามีเท่านี้ว่าพอยึดมั่นก็เป็นทุกข์พอไม่ยึดมั่นก็ไม่เป็นทุกข์แต่เราก็ยึดมั่นอยู่ตลอดเวลาขอให้เราศึกษาขันธ์ทั้ง5สำหรับที่จะไม่ยึดมั่นอีกต่อไปขอยุติการบรรยายวันนี้เพียงเท่านี้ So now we come to a fact that is very important. We have our own personal conventional truths, or another word for it is our own foolishness and stupidity, which we take to be the truth. And this is that as the 5 khandhas are functioning, we are constantly attaching to that function as I or mine. When the body functions, when Rupa Khandha does its job, there arises the thought, I am doing this or that. When there is feeling performing the function of feeling, we think, I feel. When Sanya Khandha perceives, regards, and discriminates, then we think, I perceive, I regard, I discriminate. When Sankhara Khandha conceives of thoughts, we think, I am thinking, I am conceiving. And when Vijnana Khandha knows the various sense objects, we say, I am conscious. I cognize these sense objects. Because our minds are trapped under this, what we take to be the truth, but it is based in foolishness and ignorance, we attach to these 5 functions. We say, I am doing this, or this is my body, my feeling, my perceptions, my conceptions, my consciousness. And we do this, we turn all of this into suffering. Buddhism boils down to a very simple fact, that whenever there is attachment to one of the khandhas, then there is suffering. There is some pain within the mind. And when there is no attachment, then there is no dukkha, there is no suffering. But because of our fundamental ignorance, our lack of understanding of how this works, we're attaching to these khandhas all the time. I am this, I am that, I do this, I do that. Over and over, this ceaseless attaching to things as I or mine is constantly brewing up suffering, dukkha, within our lives. Buddhism, the heart of Buddhism, if you're interested in learning what Buddhism is about,
comes down to just this one fact, that when there is attachment to something as I or mine, then there is dukkha, suffering. And when there is no attachment, then there is no dukkha, no suffering, no pain. This is what Buddhism is about. We hope that you will be interested in this teaching. We hope that you will be interested in studying the 5 khandha, but studying them as things that we don't have to go and attach to. Studying them as things that are not self, not I, and not mine. If you do so, this can liberate life from dukkha. This will be the end of today's lecture.